Pencampwriaeth arall ar eich cyfer chi fyna adre o gylch y gwartheg. Pencampwriaeth Parau Benywaidd y Dyfodol a Cerys Jenkins o St Clair gyda fi. Dwy heffer wrth gwrs yn cystadlu sydd gyda ni fan hyn yn y dosbarth yma nawr. A heffrod ifanc yw rhain i gyd, Cerys? Odyn, ma' nhw gyd o dan 2 blwydd, so dosbarth rili dda. Be felly bydd y beirniad Neil Brown o swydd Northampton yn chwilio am yn y dosbarth yma? Wrth feddwl bod nhw'n heffrod bach ifanc, ynddo fe? Cysondeb fi'n meddwl. Gwartheg digon ffit a all mynd lan i fridio a fod yn gwartheg rili dda yn y fiches yn y dyfodol. Para rili dda yma. A maen nhw'n fridiau cynhenid a cyfandirol fan hyn nawr wrth i ni weld y par o wartheg Dion yn dod o flaen y beirniad. Erian Lewis o Langybi, Ger Llambed sydd ag un ohonyn nhw, a Garfon Williams o Gwmtir Mynach wedyn sydd ar llall. Rhain yn ddwy heffer neis yn nhw. Odyn, really sweet. Cyson. Tu ôl i nhw wedyn mae gyda ni yr henffordd. Wilcott, Hereford sydd gyda'r rhain wedyn. A nhw wrth gwrs wedi ennill y tîm o 3 yn gynharach heddi. Do. Doi heffer eitha flashy o'r Hereford na fyd. A dwi'n meddwl bod fi'n iawn i weid, mae'r ddwy yma oedd yn y tîm o 3 gyda Tarw Cydifew? Ie, gyda Cydifew, ie. Felly'r ddwy yma wedi ennill Carden Goch yn barod heddi. A maen nhw'n mynd i fod yn beryg, dwi'n meddwl, yn dyn nhw nawr. Odyn. Dydyn ni'n meddwl nhw'n symud, achos mae hwnna'n mynd i fod yn bwysig. Mae yn bwysig yn dweud siwt mae'r bydde ifanc mae'n symud siwt maen nhw ar eu trad. Wedi dyblesio dy siwt maen nhw'n cerdded fyna, Cerys? Ie. Doi ni fel really gyson. Correct. Maen nhw mor debyg fyd. Maen nhw, a'i pennau bach hardd a'r clistiau ymlaen, y clistiau mawr yna. Ie. Fi'n credu sut ti'n petai hi yn gystadleuaeth harddwch yn beauty contest. Yr henffordd oedd yn ennill bob tro. Mae'n rhywbeth mor bert amdani nhw'n dos ar frest wen, ar pen gwyn, ar coch tywyll na'r hyd y cem. Maen nhw'n brydferth ofnadw yn dyn nhw. Odyn. Yn dipyn o olygfawr y teg y brydiau yma nawr yn y cylch i gyd. Mae dyn ni'r Charleys, y glas, y blond, y limbs, y mentals, y diddyfnaint. Mae dyn ni'r British White hefyd. A mae'n olygfa hanner chwarae teg. Dwi'n meddwl falle bod fi'n gweud cael nad yw'r British White, y gwyn Prydeinig, ddim allan heddi. Ond mae'r ucheldir yma, y Burgorns. Wrth i ni weld nawr y gwartheg blond. Mae'r rhain y ddwy dda hefyd nawr yn dod at y beirniad. Odyn, ma'n Neil Brown. Thor Atkinson sydd ag un o'r rhaina, a Rhydian Davies y llall. Nhw'n ddigon o bar i ti, Cerys? Odyn, maen nhw'n cerdded yn eitha dda. Mae falle un o'r heffrod yn just bach mwy pwerus na'r llall. Cytuno. Bach falle mwy cil yn y chwarter ôl na'n dy fe na'r llall. Dim lot yn dyn, oes? Na. Un falle twtch yn fwy hefyd na'r llall. Ond fel ti wedi y pwer yna o top y gymffon nôl at yr ysgwyddau blaen a falle hwnna ar y chwith. Falle ddim cweit gymaint o siap falle tu ôl. Na. Ond y ddwy neis serch hynny wrth gwrs. War y teg. Ac edrychwn ni ymlaen te i weld mwy o'r brydiau fan hyn ym Pencampwriaeth Parau Benywaidd y Dyfodol. Felly dewch nôl ato ni am ragor o'r cystadlu yn yma. Wel, i chi'n ail ymuno ni fan hyn ynghylch y gwartheg wrth i ni fod yng nghanol Pencampwriaeth Parau Benywaidd y Dyfodol. Females of the Future. A gofynion y gystadleuaeth bod angen i'r ddwy ether fod o dan 2 oed cyn diwrnod cynta a Sioe. A mae Cerys Jenkins o St Clair gyda fi yn gwmni. Ac am ddwy heffer dda sydd fan hyn nawr yn dyfe, Cerys. Doi heffer really pwerus fan hyn. Eitha cyson o ran faint y seis. Really good capacity dyn nhw fyd. Wel, maen nhw mor gyson. Maen nhw'n gweddu i gilydd yn berffaith. Odyn. A'r ddwy yma nawr te un wedi dod lawr o'r Alban. Telly Graham sydd ag un o'r heffrod a wedyn heffer gan Sean Wyn Jones yw'r llall. Maen nhw ddwy dda. Cerdded yn rili dda dy gilydd fyd. Yndyn nhw just.
rhain wrth gwrs nawr fod o dan 2 oed cyn diwrnod cynta'r Sioe. Mi fydd rhain yn barod i darwa. Fydde ti'n gobeithio nawr bod rhain bob un yn mynd i fynd mlaen i fagu. Bydde ti os nag nhw falle wedi cael tarw'n barod o bosib? Ie, gobeithio. A nhw yn fwy neis iawn iawn, war y teg. Mae'r limbs wedi aros o'n blaenau ni fan hyn nawr yn y pwynt sylwebu a... ti wir yn gallu teimlo a gweld pŵer nhw'n dwyt ti pan mwyn ti'n agos at nhw fan hyn nawr. O'r un ma nhw. Heffer lawr o'r Alban a'n glamp o effer dda. Ma ddi. Sementals wedyn sydd erbyn hyn o flaen y beirniad. A'r sementals fel dwi wedi gweud sawl gwaith wedi dod yma ni niferoedd eleni'r sioe a'r safon. Maen nhw wedi ddangos yn wych ac 2 effer gan Aled a Rachel Davies sydd gyda ni fan hyn nawr. A wedyn tu ôl i nhw wedyn fe welwn ni'r glas Prydeinig. Beth am y glas y British Blue te? Yeah, doi heifer really nice actually. Weles i nhw ddo yn yr interbreeding handlers a tiwod, par really cyson. Dyma nhw fan hyn nawr. Mor debyg. A'r pŵer nawr wrth gwrs yn dyfenwaith eto. Yeah. Ond mae yna sawl bryd i fynd o hyd o flaen y beirniad sef Neil Brown o swydd Northampton. Felly adwn ni bethau fyna am y tro. Wel, mae'n dipyn o lygfa yn dywi. Pencampwriaeth Parau Benywaidd y Dyfodol a mae Cerys Jenkins o St Clair gyda fi'n gwmni o hyd. A'r beirniad Neil Brown Cerys o swydd Northampton. Dyna fe i chi fyna yn ei siaced ole. Wedi tynnu nhw lawr nawr, neu'n cychwyn tynnu nhw lawr dylen ni wedi 6 o fridiau. A pwy sydd wedi dod ymlaen hyd yn hyn, Cerys? Mae gwartheg dion Cymraeg, y Limousians, gwartheg Prydeinig Glas. Mae'r South Devons. 2 frid arall i ddod. Hirgorn y fe ymlaen? Ie, Hirgorn ymlaen. A'r Byrgorn. Reit, i ni lawr i 6. A mi fydd y beirniad nawr yn gafel yn y meicroffon i anerch y dorf sylweddol sydd yn ymgynnull fan hyn o gwmpas y cylch bore yma. Ar ddiwrnod chwilboeth arall. Felly mi fydda i a Cerys yn tywelu yn y man, ond dyma ni. Good morning, ladies and gentlemen. First, I'd like to thank the Society for inviting me here this year to judge this contest. I'd like to thank all the exhibitors, the stockmen and women, for turning out such a grand show of cattle for you all. I'm judging this as a pairs competition. There's some very, very good individuals in this ring today, but I'm judging pairs. And I'm judging on locomotion more than anything and how fit they are. This is a potential class, so you don't want something that's overfit that cannot walk. That's no use to anybody. So once again, I'm judging pairs, so I'll be a few of you disappointed, but it's a pairs class and that's the way I'm going to judge it. Thank you very much. Wel, dyna ni, fel wedodd Cerys, yn chwilio am rhywbeth sydd yn gallu symud yn dda ac rhywbeth sydd ddim yn ordew, ynddo fe. Wedi cael ei bwsio'n ormodol. Hedi mewn cof, le ti'n meddwl mae'r garden goch mae'n mynd i fynd te, Pencampwriaeth ola'r cylch gwartheg. Mae siwr gwmwn o par rili dda yma. Dwi'n hoff iawn o gwartheg dion a'r byrgon. Mae'n mynd heibio'r glas, heibio'r limbs. Eitha lot o'r pŵer o'r glas yr limbs fyd. Mae'n dod ato... Mae yna bar gwych gan y gwartheg Hirgorn yn y dosbarth yma. Wes. Ni'n gweld nhw fan hyn nawr yn dyn nhw. Drychan nhw, maen nhw'n edrych yn wych yn dyn nhw. Lan at y Byrgorn mae'n dod. Ar ein heffer wenna'n hyfryd yn dwi. Odi, ma ddi. Mae'n un rili dda wythnos ma yn y sioe arall fyd. Falle bod y lliw gwyn a jyst yn gwneud iddi sefyll mas. O, chydig yn fwy hefyd yn dywed, ti'n bod? 100%. Mor flashy. Yn dwi yn dal un am yna'n special a. Nôl mae'n dod. Dod nôl at y deddyfnaeth. Mae'n dod nôl at y gwartheg dion o am stori fydde hi nawr ar ddiwedd y sioe. Tair gwartheg dion yn gallu cipio hon. Ni fydde hynna'n wych yn byse. Bydd. Dipyn o beth yn bydde fe nhw. Doi heifer really nice, don't nhw.
Mae'n edrych, mae'n edrych. Ma fe. Un o'n mynd i wneud i, boys. O, mae'n mynd nôl i fyny. Nôl at y limbs. O'n ni'n meddwl bod i'n mynd i fynd fyna am y gwerthindiod. Mae'n camu ymlaen. Limbs. Wedi mynd am y limbs. Fawr o syndod a gweud y gwir. Pan welon ni nhw cerdded hi bod ni'n mynd i'n Cerys. Do, par rili dda, pwerus. Cerdded yn wych dy gynnyddyd. Odi, ti'n llygad y le. A dyna bywyd oedd e. Oedd e eisiau rhywbeth oedd yn cerdded. A'r hirgorn wedi mynd. Ar gil wobr. Wel arbennig iawn. A maen nhw yn bar cyson, y ddwy yn gweddi gilydd yn dda. Ac eto, yn cerdded yn slick ac yn hwylus iawn. Ond dyna chi, Pencampwriaeth. Parau Gwartheg Benywaidd y Dyfodol. Sef y gwartheg limousin. Llongorchiadau mowr iawn. I'r limbs unwaith eto. A Cerys Jenkins o St Clair, diolch i tithau hefyd am fod gyda ni bod yma. Ac yn ystod y dydd hefyd. Diolch. A dyma nhw'r par buddigol. Well, Llongorchiadau, congratulations once again. What a show you're having. Yeah, tremendous. It's been great. Nice to win the last one before we go back up the road. When are you heading back, guys? Back up to tonight. Scotland? Back tonight. This one's actually following on her mum's footsteps. Because her mum was Graham's Ruth that was Interbreed champion here 3 years ago. Well. So What a story. Following in her mum's footsteps. She's a cracking heifer, boys. Yeah, lovely heifer. We're really pleased. And I'm sure you'll keep her on for breeding, yeah? We will, yeah. I expect she'll be back again in the future. She's not for sale. No, definitely not. Congratulations to you as well. Lovely to see you here in Wales once again, in Bîff. And a long journey home for you guys. But you always enjoy coming down to Bîff, don't you? We love it. It's like coming back home for us. We stayed here for quite a while, so yeah, it's really good. Always great to see you. Rhiannydd wedyn o tîn arwen y llall, llongorchiadau mor iawn i tithau. Siwt deimlad yw i bod yn rhan o'r tîm buddigol yma? Mae'n anhygoel cael y profiad i gweithio gyda bobl o siwd yn y bryd yma. Maen nhw'n uchel iawn yn y bryd. I cael y cyfle i bod gyda nhw. Mae'n anhygoel. Ti wrth y fodd, maen nhw ti? Ydw. A mi'n credu bod ni'n mynd i weld tithau hefyd yn fwy aml yn y cylch yma yn y dyfodol. Llongorchiadau tithau hefyd. Well done, guys. And thank you for coming down to support us here in Wales all the time. No, Much appreciated. Diolch yn fawr iawn. Diolch.